Selamat malam, salam damai sejahtera bagi kita semua. Adil Katarino, bagi Nabil Kasaruka, Basingat Negara Bata. Kami, Panitia Pemilihan Kecamatan Sungai Dutu, beserta jajaran mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Kapolsek Sungai Dutu beserta jajaran PKO Polres Bangkayan, Koramil 01 Bangkayan, Panwaslu Kecamatan Sungai Dutu, dan para saksi peserta pemilu tahun 2019 Kecamatan Sungai Dutu yang telah berpartisipasi menjaga keamanan dan ketertiban selama pelaksanaan rapat pleno terbuka rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara di tingkat Kecamatan Sungai Dutu dapat berjalan dengan aman, lancar, dan kondusif sampai berakhirnya kegiatan rapat pleno terbuka rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara di tingkat Kecamatan Sungai Dutu. Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Semoga apa yang kita laksanakan boleh mendapatkan berkat daripada Tuhan. Selamat malam. Adil Katarino,